Merhaba arkadaşlar. Bugün Paşatüzü köyündeyiz. Fotoğraf çekmek için geldik buraya. Videoda da göründüğü gibi şu an Ovacık ilçesinde Nisan ayında olmamıza rağmen halen bölge beyaz örtüyle kaplı. Ben de şimdi Munzur Dağları'ndan köye getirilen keçilerin kar üzerindeki yolculuğunu fotoğraflayacağım. Sanırsam yabanda bir keçi doğurmuş. Sahibi de arkadan geliyor. Yanında da bir keçi var. Bakalım nasıl bir fotoğraf çekeceğiz.